Przyjdź nie przyszedł przewinny, aby aż samości zmówiny, iż ja odmówię zmówienie. W imię Ojca a Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, lubość Boha Ojca, a zromadność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Lubi bracia, lubi sotry, mamy być świadkoją wiry, mamy świadczyć, że Jezus z roła stanął, a zo chce won ludzi z ich biedy a morkotania umożyć. Niekoci z jego świadków wiechu martrario. Krej za Jezusa przeleć je chwalobne. Spomożniejsze pak je wszednie jemu swiruwo pokazować, a to też w korości a ciężkich żywienskich obstojnościach. Na kemszach chcemy się modlić w należnościach cyrkwie, chcemy prosić Boha za naszą osadu. Na spoczatku uznajmy, żeśmy zрешili, żebyśmy z czystej wutrobu wesele tutu Bożą mszu oswiecili. Smil so nad nami knieży, bo pokaż nam knieże swoją smilność. Spuszcza wodaj nam nasze richy, wszechomocna miłościwy Bożo, a dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże smilso, Chrystie smilso, Knieże smilso. Gloria in excelsis Deo. Chwała Bogu wiecznemu, a Jego Synu za nas do śmierci datemu. A Janżele so przydłuży, tu Janżel jeszcze jasniejszy, stach zajanżel świetlicy. Janżelej pakrykny sztaj, Chryst stanął je awrowienie, wunek niży nade stwórmówszy. Haj spumcze, jak on krajuje, zo nadzień ceči zawieszcze, on zasa stanie nadajcze. Modlmy się. Bożo, Twój lud wyska, zosy obnowiła womłodził jego żywienie. Nie tylko so radujemy z osmy dzieci Boże. Daj, zobychmy bezbożnej nadziei, bo oczakowali dzień zmartwychwstanienia. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywy, a kraluje w jednocie Ducha Świętego, bo wieki na wieki.
Czytanie z apoštolskich skutków. We wonym czasu poreča Piotr k ludzi. Bóg Abrahama a Izaaka a Jakuba. Bóg naszych wódców je wosławił swojego syna Jezusa. Tohoż, če wy Pilaty wudali, a przed nim zapryli, jakoby tun rozsudził jeho puszczyć. Wyście świętego a sprawnego zapryli, a si żadali mordarja na swobodu. Zakładnika żywieniaście morili. Bopak je jeho z mrtvych zbudził, za to sme my świadcy. Ale, bracia, ja wiem, zo nieście wiedzieli, co czynicie, ani wasi starsi nic. Bopak je to dopielnił, štožby przez erd všich profetów przedpowił, zo zmieje jeho Mesijas cierpieć. Nitko pokučte a wobročte so, zo bychu so wam wasze rychy wodali. Słyszeli sme słowo Boże. Bohu Cię. Poszli swojego ducha, a obnowisz w obliczo ziemię. Gdyż wam usłysz mnie, Boża prawdy, z dyskusami wóczek poskycił, smil so nade mną, a usłysz moją modlitwu. Poszli swojego ducha, a obnowisz w obliczo ziemię. Wiedzcie, da dziwy kniez skutkuje na swoim świętymi. Kniez mnie usłyszy, gdyż ja wołam. Nozy praja, sztu pokaza nam dobro, rozjasni nad nami światło swojego oblicza, knieże. Poszli swojego ducha, a obnowisz w obliczo ziemię. Dał si mi radość do wótroby, wieczu, ać tyż je z romadami żita a wina. Pokoju lenu so spać a wusnu, dokeż ty sam knieże dasz mi biestarostrze bydli. Poszli swojego ducha, a obnowisz w obliczo ziemię. Czytanie z prvního lista świętego apoštola Jana. Moje dzieci, to wam pisam, zo byście nie ryšili. Jeli pak štu zryši, mamy rycznika pola wodca Jezu Chrysta sprawnego. Wun je wopor wujednania za nasze rychy, nic pak jeno za nasze, ale za rychy całego świata. Štuž Boże kaznie dzierży, Boha poznaje. Po tym wiemy, zo sme jeho poznali, jeli wobkedźbujemy jeho kaznie. Štuž praji, zo jeho znaje, ale nima so po jeho kazniach tu nie wži, a prawdy w nim nie. Štuž pak haji jeho słowo, w tym je lubost Boża zawierno dospona. Słyszeli sme słowo Boże. Bohu Cię.
Alleluja, alleluja. Knieże Jezusa, oswietli nam pisma, a w utrobu nam zaor z Twoim słowem. Alleluja, alleluja. Kniez bądź z wami. Ze świętego scenia po Lukaszu. Wučomnikaj, kotrajž bještaj so z Emausa vručiłoj, rozprawiesztaj, żeby so imaj po puču stało, a jak bještaj Jezusa przy łamaniu chleba spoznałoj. Gdyż wonaj jeszcze rečeštaj, steješe Jezus między nimi a rekne im, pokoj wam. Ja to sym, nie bojcie so. Ale zatraszenia napłoszeni, oni mieniachu zo ducha widzia. Jezus rekne im, czego dlaście przestraszeni, a czego dla nastawaja we waszych wutrobach tajkie mysle. Poladajcie na mojej ruce a mojej noze, sym gdzie to ja. Dotknijcie so mnie a poladajcie. Duch wszak nie ma miasa kostcze, kajż widzicie, zo mam je ja. Po tutych słowach pokaza im ruce a noze. Jako pak z lutym wieselom hiszcie nie wierjachu, a so jeno dziwachu, rekne im, macie tu nieszto jeść? Podachu jemu kus pieczenej ryby, buń si wza, a przed nimi poje. Potom im praji, to są słowa, kotreż sym rečał, jako biech hiszcie z wami, wszystko ma so dopielnić, štož je wo mni napisane w Mojzesowym zakoniu, pola profetów a w psalmach. Potom im otevrie zmysł, zobychu pismam zrozumili, a rekne im, tak je napisane, zo mieješe Mesijas cierpieć, a na trzeci dzień z martwych stanąć. We jeho mienie ma so predować všim ludam spočinajo w Jeruzalemie pokuta a wodawanie rychów. Wy ste świadcy toho. Dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Lubi bracia, lube sotry, słyszysz drugi argument w osobie miezliwkimi, że je nabożina niešto abstraktne a młowojte. Praji so, że zdadzia so na przykład zczłowieczenie, wumożenie albo przekrasnienie od wszednego dnia zdalene. Wszedny dzień knieży skieruje konkretność, pieniędzy, dzieło, kieszka, izba a zabawa. To pak lubowanie nie trichy. Ewangelii je cyle konkretne poselstwo. Nic wysoka wuczba, ale są to praktyczne pokiwy za żywienie bez niekajkich blaków, żywienie w Bożej lubości. Gdzie masz drugie nabożiny, w których Boży Syn wuczomnikam pokornie noze myje? Gdzie masz drugie Boha Knieza, któryż kajż służownik piecze ryby a łama chleb? Gdzie drugie znajdziesz Mesjasa, kiż sobu zaczuwa z kudymi a cierpiacymi? Takie nieszto niby się nikt wymyślić mógł. No haj, Jezus nie je pak wiace docpiejomny kajż niedy. Wierimy,
zo je wun po swoim zroła stanieniu burze do niebie spił, štož voznamienia za wiernych wiesta w opuszczeność. Tola Jezus nie je so od nas odsalił. Wun wosta samsny z martwych stanieny wosreć nas. Kajż tedy przy apostołach. Jezus wosta bliski, hacz kuli nie je hižo widziomny. Z toho wukadzia cyle ważna mysliczka, mianujcy, zo je woprawdzity Jezusowy wuczomnik tun, kiż każdy dzień kniezowu bliskość, przytomność nazonia, kiż z kniezom reči, na niego słucha, a jeho też z oczomaj wiry widzi. Przed latami je mi raz riadniska sotra vo swoim potajnym nazonieniu rozprawiała. To so stach jeszcze do jej zastupa, do riadu. Ona by runie abituru docpiała, a nie tylko odważowaše stotoro argumenty za a kontra, hacz ma so z knižnu stać abo nic. Jednoho dnia ladaše ona ducy ze szule na kamienny chodnik. We tutym wokomiku pozdrowi ju nieznaty człowiek ze słowami „Budź chwalen Jezus Chrystus”. Ona odmówi cyle spontanisce na wieki amen. Po chwilce pak pozasta, a przemyslowaše, što to dyrbieše. Czego dla wosrecz ateistyckiego miasta tajki pozdrów. Holca so obladny, tola na puciu nichtu wiace nie bieše. Ona rekne, knieże farario, snać mi wierzyć albo nic, ja sym we tym wokomiku przeswiadczena była, zo bieše to Jezus sam, a zo daše wun znamio, zo bych do kloštra zastupiła. Jako mi ona to zdzieli, sym chnydom na słowa Ewangelia pomyslił, zbożni, kiż są czyste wutroby, dokleż budzie ja Boha widzieć. Nic jenoż w niebiesach, ale hižo tu na zemi, kajż su apoštolio Jezusa widzieli a nazonieli. Ewangelii, bracia sotry, je cyle konkretne poselstwo. Ewangelii je jednory a jasny. Drudy pak przyjdą tola praszenia. Na przykład dziensniejszy wotresk. Czego dla je so Jezus po swoim zmartwychwstanieniu najpierw jeniczce dwiemaj wuczomnikomaj pokazał. Won by mógł nydom do wieczernie przyjść, a tam so wszystkim zjewić. Nydom potom so na przykład na triumfalne wasznie do Jeruzalema nawrócić, a tam spektakularnie na przeddworje templa stanąć, zobychu wszyscy jeho widzieli. By mógł też Pilatusa albo Herodesa wopytać. Tak myślę sobie, by so tute wesołe poselstwo spiesznie po całym romskim kejżorstwie rozszerzyło. Jeli biesze powieść o zmartwychwstanieniu jara ważna, czego dla ju Jezus potom po nieczym kroczył i odkrył? Won zjewi so jenoś niekotrym, jenoś skupinkam. Czego dla to? Przetoż, jeli chce Bóg każdego wumożyć, jeli je Jezus za każdego zemrył, daby so poprawom tola miał każdemu pokazać, żeby każdy wierzył, a wumożeny był. Poprawom masz jenoś jednej odmowy, mianujcy Bóg kniez spyta ze wszystkimi środkami, zo nieby so z Jezusowego zroła stanienia zjawna sensacja stała.
zo nieby chrześcijanstwo z tunim tokszą efektom skutkowało. Dokelż bo kniez je dyskretny, to reka, wun przykadzia do naszego żywienia na mirne waśnie, z cicha, kaś przy wonej riadniskiej kniżnie, z małym znamieniom. Po takim, bracia sotry, Bóg kniez, hać również wulki, światy, jest dobą tun dyskretny, kiż zastupi do twojego żywienia na ciche waśnie. Buczom nikaj z Emausa nie sta jeho nachłosu ani na miezwoczu, ale na łamaniu chleba spoznałoj. Tute cyle jednore znamio mamy wszak też my na każdych kemszach. Jezus nie jest jej włosy by tu jedź uzwolił, ale runie jednory wszedni chleb. Podobnie jest naszym chrześcijanstwem, one bywa husto wszedne żywienie z Jezusem. Gdyż ladam na riadniskie sotry, które są so swójskiego domu, a swój by wotriekli, które są drugim wopruja, które są skorymi, starymi, a zbraszonymi zabieraja, kotreż so zaurjene we klauzurie nieprzestajnie modla za cyrkę a świat, da nie trebam żadnych dopokazów. Ja wierzę, że jest zmartwychwstanieny kniez nam blisko. Gdyż dzierżu w ruku maj biły chleb, a potom praju słowa, to je moje ciło. Abo gdyż smiem we spowiednym stole riec, tu już odwiązuję cię od twoich grzechów, potom też ja, runie won, zaczuwam a praju, kniez nie jest daleny, kniez je woprawdzie blisko. Amen. Uznajmy naszą apoštolską wieru. Wierzę do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworiciela niebies a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jego jedynczego Syna, naszego Jezusa, i Świętego Ducha Świętego, narodzenia z Maryi Knieżny, dzieła Ojca Pilatu, skrzyżowany, umrzył, a porybany, zestąpił do przetele, trzeci dzień jest zmartwychwstany, spił je do niebies, siedzi na prawicy Boha, Wódca Wszechmocnego, tam przyjdzie sądzić żywych a martwych. Świętą katolicką cyrkwi, zgromadzeństwo świętych, oddawanie grzechu, zmartwychwstanie martwych, a wieczne żywienie. Amen. Wołajmy so ke Chrystusi, niesmiertnemu Bohu. Womłoć swoją cyrkę, a zdziersił w jutronej radości. Prosimy Cię, usłysz nas. Daj jej dość posłów, kociż poselstwo o Twoim zmartwychwstaniu wozieweja. Prosimy Cię, usłysz nas. Żonuj nasze dzieci, które so leca první raz zablidom Božím obdzieleja. Prosimy Cię, usłysz nas. Napień czesnenych a obciążonych, chorych a mrejacych z jutronej nadzieją. Prosimy Cię, usłysz nas. Spošť naszemu ludu a wszystkim ludom świata nadzieją, zo prawda dobudzie. Prosimy Cię, usłysz nas. Przetoż Ty sy nasza nadzieja, a nasz przychod, Tobie chwała, sława, wieki na wieki. Amen.
Smierć nikto przemoc nie może. Tu mieszczym śmiertnym ludom. Grych żałostnie nam szkodzesze, wun skazuje nas. To dla śmierć przystąpi, a wszystko moc nam utopi. Amen. To dziwny bój by zawieszcze, śmierć na żywienie dziesze, a dobyło nieżywienie, śmierć przewinie na wieś. Święte Pismo powiada, co śmierć nam śmierć je pożryła, a za smich sam so szcziniła. Halleluja. Modlmy się. Knieże, przyjmij dary wyskacyje cyrkwie, z jutra mi sy nas wulce zwieselił, tuż daj tyż tule radość dozrawić we wieczności, przez Chrysta naszego Knieza. Kniez, budź z wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezej naszemu Bohu. Bo prawdzie je chłodne a sprawne, zdobne a spomożne. Zo Tybie, Knieże, kujżdy czas, wo sobie pak nietko wyskajo sławimy, gdyż był zwoprowane nasze jutrowne jenio, Jezus Chrystus. Wun co nieprzestajnie za nas wopruje, a zastupuje nas pola Tybie. Jonu zwoprowanych i żonie umrze, ale je wiecznie żywy, jenio za nas zmoriene. To dla wyska świat w jutrownej radości, ale też niebieskie silności i angielskie mocy, Tybie pieśń chwały śpiewaja, wospietują bez końca. Święty, święty, święty je Kniez a wojsko Bo, niebio a ziemia, Twoje je z tej pełnej krasności, hosanna we wyższynach. Uchwalujmy toho, kiż dzieje we imieniu Kniezowym, hosanna we wyższynach. Bo prawdzie święty sy Knieże, a sprawą Cię chwali wsza Twoja stwórba, przetoś przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, wożiwiesz a świecisz Ty wszun świat, a gromadzisz sej nieprzestajnie swój lud, zoby so Twojemu mienu czysty wopor woprował, od słońca skadzienia hać do Jego kowania. Odla przikadziamy przed Twoje w obliczo, świecio, zjednoczeni z całej cyrkwią, przyjmij dzień tydzienia, jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, któregoż sy k swojej prawicy powyższył, Cię, Knieże, pokornie prosimy. Poswieć tutaj naszej daraj przez swojego Ducha, zobyś Tej byłoj ciło, a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż poruczył tute potaństwa świecić.
w nocy, w którejś był śmierci wudaty, wza won chleb. Dziako wasze soci, żono wasze jon łamasze, a poda jon swoim włóczownikam prajo. Wzmijcie, a jeszcie wszyscy od toho, to je moje ciło, któreż będzie za was podate. Tak tyż za won pojedzi keluch, dziako wasze so, żono wasze, a podają swoim włóczownikam prajo. Wzmijcie, a pijcie wszyscy z niego. To je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was, a za mnohich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Knieże Twoją śmierć. Wspominają tuż knieże na Twojego Syna, bo zjawiamy Jego wozbożliwe cierpienie, Jego hordozne zrułastanienia do niebezpiecie, a czakamy do niż nie przyjdzie. Dziaką ni woprujemy Ci tutun żywy a światy wopor. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowane jenio, przez któreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z ciałą a kryju swojego Syna, zobyśmy z Duchem Świętym napełnieni byli jedne ciało, a jeden duch w Chrystusu. On niech z nas zczyni Tobie wieczny dar, zobyśmy slubiene dziedzictwo docpieli z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżną Boha, Rodzicielku Mariu, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrariemi, a ze wszemi świętymi, na których zastupno prostwo przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoje a wspomożeniu wszecho świata. Skróciuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi we wierze a lubości. Skróciuj swojego służownika, naszego bamża Franciskusa, naszego biskupa Hendrycha, a zromadność biskupów ze wszemi duchownymi, a ze swoim umożonym ludom. Usłysz, miły wódce, modlitwy tutaj swojej wosady, kotruż si tu zromadził, zjednoć ze sobą wszystkie swoje pozymi rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratrów a sotry, a na wszystkich, którzy są Tobie so spodobają, z tutej czasności odeszli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, toho co nadziejamy, zobyśmy z nimi Twoją krasność używali. Bo to Cię prosimy przez Chrysta naszego Knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dawa so Ci Bożo Wszechomocny Władce, w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, cześcia, hordość, wieki na wieki. Po wspomożnych przykazach a bójskim rozwłóczeniu zważymy się i prajć. Władcy nasz, Tyż sy w niebiesa, świeć co Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dzień, podaj nam nasze winy,
jako my tyż podawamy swoim winnikam, a nie wiedź nas do spytowania, ale wumoż nas od złego. Wumoż nas, kniejże, wotęszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmil so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy wotrychia przeco swobodni, a przede wszystkim zamu cienią wiesci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Jutry je Jezus swoich wuczomników z postrową pokoja zwieselił, tuż poniżnie prosimy, kniejże Jezu Chrystie, dobyt czerio nad richią a śmierciu, nie ladaj na nasze richy, ale na wiru swojej cyrkwie, daj jej po swojej woli pokoja jednotu, kiż se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajnie z wami. Kniejże Jezu Chrystie, przyjęcie Twojego ciła kryje, niech mnie nie zasudzi, a nie zatama, ale po Twojej dobrocie, niech mi szkita ciła duszu, a jej wylekuje. Lejcie, jenio Boże, kotreż zabiera grzechy świata. Kniejże, nisem hodny, zoby zastąpił pod moją cychu, ale jeno praje słowo, a w uzdrowi so moja dusza.
gdy budzisze uniestany. Halleluja, halleluja, to cały świat by zaginął. Halleluja. Ciżunskie rano niedzielu. Halleluja, halleluja. Rojera próżnych nańdziesiu. Halleluja. Tun Gottrehosch, du pytacze. Halleluja, halleluja. Je z mrtwych stane hordoznie. Halleluja. Do Galileje dobyńcze. Halleluja, halleluja. Tam wyscze ja najdziecie. Halleluja. Jack wamaj, Jack my bundzimy. Halleluja, halleluja. A geistaj rek moj czynimy. Halleluja. A všude ludzie śpiewają. Halleluja, halleluja. Zo Chryst je dobył nad śmiercią. Halleluja, halleluja. Však chvála Jezu, Tebi buď. Halleluja, halleluja. Tež naše čela nedes buď. Halleluja, halleluja.
Modlmy so. Kníže Bożo, zladuj mile na swój lud, ze światym woprawieniom Sy nas wobnowił. Daj, zobychmy niedy z przekrasnienym ciłom z martwych stanęli do wiecznego żywienia przez Chrysta naszego Kniesa. Bozjewienia na cycie jutrovnej niedzieli. We wszystkich cyrkwiach a kapałkach biskupstwa mają są higieniskie przepisy dodzierżyć. Szulskie kemsze są we Kroszczycach czwartek we 16 godzinach. Priniowoprawienska wuczba we Kroszczycach jest czwartek. We 14 godzinach za szulerią Kroszczan-szule, we 15 godzinach za szulerią Workleczan-szule, we 17 godzinach 15 we niemskiej Ryczy. Priniowoprawienska wuczba we Panczycach-Kukowie jest sredu, a piatk po planie. Firmowanska wuczba je w utoru, a sredu po planie. Pokutny różowcy je w utoru we 18 godzinach we Farskiej cyrkwi. Kemsze we Worklecach są czwartek we 18 godzinach cicyci niemscy, a niedzielu we 10 godzin cicyci serbscy. Kemsze we Dobroszicach są sredu we 18 godzinach. Kolekta je przychodną niedzielu za wukubłanie mieszników postajena. Zapłać Bóg prajmy za zcichowace dary, za ponowienie Farskiej cyrkwie, 1x60, a 1x200 euro. W sredu je tomu 50 lat, zo je niegdyszy kroszczanski farar, monsignore Jan Wieńka, zemrył. Piatk wieczór na kemszach so na niego wspomina. Przychodną niedzielu na świętego Marka są kemsze po niedzielskim porydzie. Procesjon do klosztra nie pójdzie. Dnia 10 aprila zemrze we starobie 32 lat Michał Kral z Lejna, kowania rekwiem bieżtej 16 aprila. Dnia 11 aprila zemrze we starobie 75 lat Monika Bulankowa, rodzina Żówkiec z Jawory. Pacer pustego wieczora je poniedzielu od 18 do 20 godzin, kowania rekwiem z tej utoru we 16 godzinach. Knieże, daj wo tem rety maj wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje taj w pokoju. Poriad Bożych mszów, intencje poniedzielu modlimy się za niebochanu wróblowu manżelskiego Bena, dziołku Mariu a wnuczku Sylwiu. W utoru za żywych a zemretych swój by panec z Hurką. Sredu za nieboch Moniku Bulankowu manżelskiego Bena a syna chrześciana z Prawoczyc. Czwartk Boża msza za kude dusze skazana z Kroszczyc. Piatk za nieboch Julia Glücklicha manżelsku Hańżu z Radworia. Sobotu we 18 godzinach 30 Boża msza za nieboch Hanu Handrikowu manżelskiego Pawła, syna Jurija, wnuczka Marka. Przychodną niedzielu rano za nieboch Mirczyna a Łaurenca Kmiecza z Kroszczyc. A na niemskich kemszach modlimy się za nieboch fararia Mirczyna Salowskiego. Tak daleko woziwienia bądź chwalony Jezus Chrystus. Kniez, budź z wami. Żonu jaszkitaj was, wszechomocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dzicie w pokoju, alleluja, alleluja. Bogu dzięka chwała, alleluja, alleluja.
Gdzie je, o zbożna wutroba? Halleluja. Gdzie jeża Twoja zbudoba? Halleluja. Jak zajszły suszy boloscze? Halleluja. A pełna jest radoscze? Halleluja. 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 Halleluja.